Punya nomor perempuan nih. Cuman lagi mana ngubungin ya? HP kapan kagak gablek. Duluan punya gue HP. Gue jual, kagak punya rokok anehnya. Lagi mana ya? Siapa ya? HP siapa ini? Nah, bodong. Nah, bodong dah, minjem HP bodong nih. Wah, iya bener bodong dah. Gue ke sana dah. Ada kagak ya orangnya? Dong. Apa Dul? Ya Dul, apa Dul? Ngapain lo? Lah, lagi main game aja ini seru. Main game? Iya. Emang bisa lo? Ngerti? Lah ngerti lah, seru ini. Anu dong. Apa Dul? Gue pinjam HP lo apa? Ah, kagak Dul lah. Gua lagi pakai ini. Ya lah, bentaran apa? Bentaran. Bentaran doang gue bakal anu doang tuh. Bakal nomor telepon ini, gue dapat nomor telepon. Gue kan kagak punya HP. Lah, bukan dulu punya HP? Ya punya, cuman aja gue jual. Gue kagak punya rokok anehnya. Ya, bentaran. Ini bakal anu doang tuh. Tuh. Perempuan doang. Lah. Lah, SMS cewek itu. Lah, nomor perempuan, pinjam ya. Ya udah dah kalau cewek mah. Lah, nanti dia punya empok dong. Oh ya udah. Lu mau empoknya mau? Mau lah. Nah, ya udah pinjam HP lu ya. Ya udah nih gua kasih nih. Bentaran. Ya udah nggak apa-apa. Ya, bentaran. Yang penting bener cewek kan? Dia punya empok. Lu empoknya, gua adenya. Ya udah. Ya, dia bentaran ya. Ya, oke. Nyambung gak Dul? Lama amat lu pakai HP. Nyambung dong tuh, nyambung. Cuman aja belum diangkat. Sinyal apa kali ya? Nah tadi kan ngapa-ngapa itu Dul. Lah ini tuh agak diangkat-angkat, sinyal pan. Udah lu diem-diem ya, gua nyari sinyal dulu. Tenang aja. Emponya bakal lu, adanya bakal gua. Lu diem-diem ya, gua nyari sinyal dulu. Asik dapet cewek buat malam minggu jalan ya kan. Ngomong-ngomong bedul baik juga ya sama gua. Gua dikasih cewek. Bangun tidur perut perih banget lagi ini. Mana ya? Ah, gua ngendon makan aja dah rumah mpok ipar gua. Kalian minta duit. Assalamualaikum. Oh, Bang. Assalamualaikum. Tidur kali orangnya ya. Gua mari dah. Waalaikumsalam. Lu udah nyampe? Baru, Pok. Pok, belum matang masak belum? Lah, belum. Emang apa? Aku belum ngapa-ngapain. Perut saya pribadi nih, Pok. Bangun tidur, perut lapar. Abang kemana? Abang udah banget gawe. Emang apa? Kagak nitipin duit apa bakal saya, Pok? Buat beli makan ini lapar banget saya. Iya, ada lu tadi. Titipin abang lu. Terus gua ambil ya. Iya deh, Pok dah. Iya, buat beli makan saya ini lapar banget. Aduh. Nih, abang lu nitipin segini nih. Tuh, makanya lu kerja ngapa? Segini doang kok. Nah, iya. Makanya kerja lu jadi anu we. Lu punya motor ngapain kek? Ngojek iya dah. Kek. Pok jadi anu banget lagi saya kerja, Pok. Lu kerja apaan lu? Lah udah ada ntar gawean mah. Romanya orang kagak boleh nganggur bentaran. Nah itu mintain sama abang lu mulu. Udah gua masuk dulu. Gua rumah banyak udah cucian udah belum kelar. Ya. Bet, punya ipar mulutnya kalau kena ngata nyakitin banget. Kemudian gua tidur lagi ah. Nah, Farid, kapan utang lu mau dibayar? Gue nggak enak sama bos gue ini. Kapan? Gue, hah? Kapan? Gue gedik juga lo. Ngutang pinter lo. Bayarnya ngilang mulu lo. Gue nggak enak nih sama bos gue. Kapan lu bayar? Hah? Bagaimana urusannya sih ini? Bayar? Mana urusannya sih? Bayar kagak? Bayar kagak? Iya bang. Iya bang. Iya bang. Ampun ampun. Iya. Itu Iya ampun bang. kayak si Bang Paris itu. Iya ampun. Ada di mari ya gini ini. Iya. Iya bang. Ini saya bayar. Saya bayar nih bang. Ya ampun. Ampun. Lah. Iya. Iya ampun bang. Dia ngigo urun. Iya. Lah, gua rekam, ah. Ampun bang. Iya. Makanya kayak lu kalau pagi itu bangun, pemali, nanti rezeki dipatok ayam. Iya bang. Jarin. Ampun. Gua rekam Iya. lu. Hehe. Ampun bang, ampun. Ampun ya, ampun. Saya bayar bang. Iya bang, saya bayar nih bang. Ampun. Lah, Iya bang. ngeluarin duit gitu. Saya bayar. Saya bayar nih bang. Ya ampun. Ampun. Iya. Iya ampun bang. Iya, ampun. Ampun bang. Iya. Hehe, 20 lumayan. Iya bang. Ampun. Iya. Ampun bang. Ampun. Iya. Udah tidur. Ampun. Iya. Farid, bangun lu. Apa lagi sih, Po? Ganggu gue orang lagi tidur. Ah, Siang pakai ngigo. Heh, dah. Ngapain kek? Ampun, gue mah kagak boleh senang pisan. Apa kek kuli-kuli apa kek lu? Iya, udah ya, nyerocos bae. Ampun dah ya, ntar saya cari kerjaan. Lagian lu tidur-tidur, siang-siang tidur ngigo. Ah, iya udah ya ah. Lu cuci muka sana bangun, biar segar matanya. Iya, ampun, Po, udah ah, ya. Berisik banget ya udah. Ah, Oh, jangan tidur lagi ya. bawel banget. Ampun gue mah. Belah. Punya ipar. Kebangetan bawel. Kagak boleh pisan, gue senang romanya. Ibang lagi tidur aja. Udahlah. Yang namanya urup minta duit mah sama abang ipar. Sama abang ipar dewek, pakai kagak boleh minta duit. Ibang orang tidur aja, ganggu gue kesenangan. Hah, udahlah. Duh, ampun gue mah. Mulut asam amat ini. Gue kopi ke warung ah, gue ngopi. Aduh. Bocah apa tuh ya? Orang emang kalau kagak ada gawainnya begitu. Ngari-ngari dia ngigo. Anggapin gua kerjain status. Lumayan kan gua. Duit ongkoh. Karena lu gua kerjain lu. Punya ipar ngomel mulu. Pantasnya mah punya ipar gitu bangun tidur tawar-tawarin kopi. Gue beli aja mari dah. Li. Kok kopi atuh ya? Atuh aja. Lah. Duit gue mana ini ya? Lah. Dulu Pak, dulu. Tadi ada perasaan. Lah kok hilang? Udahlah. Ah, mau beli tisu ah. Muka gua kayak demek banget ini. Paramparan ini. Oh ya. Nah, ngapa lu? Bang. Rumah anak kedekeran nyari apaan? Ini duit saya hilang tadi mah, Pak. Mau bayar kopi, duitnya kagak. Lah, gimana ceritanya? Emang Iya, ini. gimana mulanya? Nah, ya. Lah, Mana Coba, asem ya. banget mulut saya. Awalnya gimana tadinya? Tadi saya dibagi duit sama ipar saya. Nah, terus? Saya tidur. Nah, lu Bisa tidur? kagak ada. Sekarang gini aja, peragain ulang gimana dah. Abang awalnya gimana tuh megang duit terakhir? Aku sih pusing, Bang. Udah peragain ulang aja. Nah, gimana caranya? Udah soalnya. Ayo dah. Het. Nih, tadi saya kemari, Bang, ke Nah. rumah ipar saya. Nah, terus. Nih, kemari nih ya. Ya. Nah, Terus saya dibagi duit sama ipar saya 20.000. nah, terus? Abang ada 20.000 nggak? Coba dah siniin dulu. Ada sih, bentar dulu. Coba dah. Ada. Nih. Nah, ini bagi duit nih sama ipar saya. Nah, Nah, terus saya tidur di mari. nah. Di Terus? sini. Lah, iya. Jam berapaan di sekitar itu? Lah tadi kagak gila lama saya tidur di mari tuh. Nih, Bang. Terus saya bangun. Iya. Di muka di mari nih. Nih, Bang. Iya. Di muka di mari. Buset, gue udah. Tuh. Terus? Tuh, nih. Buset. Oh, ilah pakai diperagain. Udah ngapa? Tuh. Met, udah. Terus saya ke warung beli kopi ke sana. Terus? Nih, Bang. Ya, gimana? Nah, terus saya ke warung nih mesen kopi. Nah. Nah, duitnya kagak, Wan. Pas saya mau bayar. Nah, ini ada, Bang. Nah, itu Lah, iya, ya. gimana? Makanya kan peragain biar ketahuan. Tapi sudah kagak nafsu ngopi ini, Bang. Nah, jadi sekarang bersyukur aja dulu. Alhamdulillah. Iya. Makasih, Bang. Nah, sama-sama. Iya. Ini balik dah. Oke dah, oke, Bang. Nafsu ngopi udah ini. Siap. Oke. Hati-hati lu ya, jangan bilang lagi. Duh, iya lupa kan gua beli tisu. Lah, duit gua. Iya, kemana ya? Waduh. Pak, bentar Pak ya, duitnya hilang nih, Pak. Het deh, betul lama banget lagi pakai HP-nya ah. Dong, nih HP. Set, lama banget lu pakai HP. Iya lah bentaran, bentar 5 menit. Dul, gimana tuh ngomong ceweknya? Beres. Udah, lu mandi dandan. Yang rapi itu kaos tukar nih. Bubur pengus, tukar. Pakai sabun dong. Nanti gua tunggu di sana ya, di depan. Langsung jalan. Ya udah, ya. Dandan yang rapi. Kaos bubur pengus itu. Ngopi sama ngerokok. Lah, Bang Malik ini hidup kagak ya? Ini duitnya sama gua. Biarin dah. Yang penting gua ngopi sama ngerokok. Kayak sirep gua ini, dah. Gimana sih? Bang. Iya. Ah, Dari mana, Bang? dari belakang, Bang, itu. Iya, Bang, iya, Bang. Dari mana, Bang? Belakang ini mau nemuin Parit saya ini. Hah? Nemuin Parit. Parit. Iya, anterin saya yuk, bentar. Ngapain, Bang? Ada urusan ini kayaknya ada yang kagak beres ini. Abang aja dah. Duitnya, lah emang apa? Saya Udah tolong apa, Bang, bentar. Ah, Allah ah. Ya, udah bentaran ah. Udah ah, lah sama siapa sih? Ini, Bang. Aduh, Ya, ceritanya Bang tadi gimana ya, saya sebel banget ini kayaknya nih bawaannya nih. Lah, sebel Ntar, apa, Bang? ya, pokoknya dan ntar dah Bang dah. Kalau ketemu orangnya dah. Orang resep pisan. Emang apa mulanya, Bang? Duit saya, Bang, 20.000. Duit abang. Iya. Sebel banget ntar dah di sono dah. No, Bang, no. Lagunya lihat no, Bang, no. Suwe banget, seneng banget tuh Bang liatin Bang no. Lagi ngopi kayaknya mau ngerokok no. Gue ntar gue gebukin habis pokoknya nih. Hai Bang. Ah, agak demen saya lebay ini sama dia. Oh, seneng banget ya. Pulangin duit gua dulu yang tadi ah. Lagu apa? Lagi seneng-seneng di sini. Duit abang. Lah iya tadi. Ini saya beliin rokok sama kopi. Lu coba itu. Oh. Lah kalau ini duit abang, duit saya siapa yang ngambil ya, Bang? Lah, Dah. gimana ceritanya? Lah terus duit gue yang ngambil siapa, Bang ya? Lah. Ya tetep hilang begitu. Nah, Bang. Nah, Bang, gua tahu siapa yang ngambil duit lu, Bang. Nah, Nah, lu siapa bang yang ngambil bang? siapa bang? Siapa bang? Siapa? Udah lebayin mau siapa orangnya? Siapa? Bodong, Bang. Si Bodong. Bodong. Nah, lu? Lah bodong. Abang tau dari mana kalau bodong yang ngambil? Nah, status WA-nya, Bang. Tadi saya lihat. Lah, Lah, coba lihat. Coba lihat, coba lihat, coba lihat. Kagak salah lagi dia dah. Bentar bang, bentar bang, bentar bang. Mana bang? Tuh bang tuh. Wah, bener-bener ini bener bodong kan main. Gua mah ampun. Bangetan banget. Yaudah bang, ayo bang, ayo, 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 ayo. Ayo bang, ayo bang, ayo bang. Lalu kagak ngikut bang? Lah, Ya, Ya. ya bang mas. what? Ya, Abang aja dah. What? Bener ya? Waduh. Lagi mana urusannya ini ya? Ah, pulang aja. Buset si bodong. Mana balikin duit gua? Iya. Buset nih gua lagi tidur duit gua diambil. Nih bang, Duit apaan? gue lah pakai kagak ngaku. Tuh lihat status lu. Iya tuh baca bang. Gua balikin duit gua. Emang mulanya dia nih bang nih. Iya, saya juga disewot ini. Yang aja Buset, urusan lah. jadi begini. Ini beli tisu ini muka saya tuh. Status apaan sih, Rit? Gue lah pakai kagak ngaku lu. Bang, bang, sabar bang, sabar bang. Balikin duit gua. Bang, cuma 20.000 bang. Tenang, Mulai tenang, ini nih. tenang. Lah bukan 20.000-nya bang. Lah kurang ajar bener orang lagi tidur. Status apaan sih, Rit? Kagak ngaku lagi lu. Tuh lu lihat status WA lu apaan. Udah. Baca bang, baca bang, baca bang, baca bang. Gua lagi Ini nih, biar Bang, nggak Bang. salah paham ini. Baca, baca, baca. Saya juga gregetan sih. Tunggu gua lihat dulu ah. Apa? Iya. Ini gue bayar, Ya, ampun nih. Iya. Tuh, udah ngaku aja lu dong. Jangan begitu dong. Buset orang lagi tidur duit dicomot. Gua jadi korban ini gua. Lah, ini HP aja baru dipulangin sama Dul. Lah, yang bener. Lah terus? Katanya sih dia mau nelpon ceweknya tadi. Kuota gua aja ini sampai buris ini. Lah, betul. Gua ini jadi betul. Suwe banget sih Dul. Makanya ini. Udah nyokot samperin dong. Udah, Ayo, ayo, udah, udah, ikut. Wah. Lah, kamu kucingnya no. Lah, dia pada kemari. Lu, Bang. Woi, jangan lari lu. Ya. Woi, jangan lari lu. Woi. Suwe banget.